Sipahijolani nuka kasamani Nukaghat amchaini lahar kotoro ba haino buphang kotorma kuwagwi thangmani bai mar kheno malkhung kwbangma kwchakha. Damsa katwisa naisingmani ulo police rok phaikha, ulo forester rok phainai o buphang rasuino lai mangra sio. Omo hai watwi jorao kosto tektono khorogo hungwi jorano swlamna bagwi phaimani jorao lama kasujakmani bai belai khe jwngjalo kwlaikha. Tai o Sipahijola amchaio buphang kotor tongo, saimanwi tongo, abogwino haphangni bwkhaktwi teibo donani nangthung, teibo dowi lama sap sutra khlaimankhe chakhamo hwnwi uansuklaio lukurok. To phano forest ni borok simi ya phano lama o kwchajak borok rokni chubachu bai bo haino o lama lailai mansio. এখানে সিপাহীজলা ওই যে নৌকাঘাটের কাছে একটা গাছ, বড় গাছ আর কি, শিকড় সহ ন্যাশনাল হাইওয়েতে পড়ছে আর কি। তো রোড ব্লকেজ ছিল, এখন ক্লিয়ার করা হয়েছে। স্যার, কতক্ষণ আগে পড়েছিল গাছটা? এটা তো আরো ধরেন প্রায় 1-1.5 ঘন্টা আগে। স্যার, এই গাছ পড়াকে কেন্দ্র করে কোনো দুর্ঘটনা ঘটেছে, স্যার? না, কোনো দুর্ঘটনা ঘটেনি। এখন কি রাস্তা ক্লিয়ার হয়েছে? হ্যাঁ, ক্লিয়ার হয়েছে মোটামুটি। একটু ব্লকগুলি আছে, এখন সরিয়ে নিয়ে যাচ্ছে। স্যার, কোন কোন দপ্তর এসছে এখানে পরিষ্কার করতে? Police, TSR, civil administration, forest department সবাই এসেছে। মোটামুটি কতক্ষণ রোড ব্লকেজ ছিল?